Біз бүгін Махнатка деген тауға баратын боламыз. Махнатка ол көкжайлау, японский дорога сияқты. Бәрі бара беретін жер емес. Ол көбісі біле бермейді. Махнатка деген осындай әдемі жер. Дронмен, GoPro-мен әдемі видео болады. Көреміз. Өзімізден бірге банан, жұмыртқа, сэндвич алдық. Бұл судың пандар. Қазір біз тауға барайын деп отырмыз. Қазірде бізге екі су бар. Шоколад алу керек, сосын не алу керек? Арақ бар. Арақ бар. Мен шоколадтан лучше бөлек-бөлек алғаным дұрыс емес осындай. Килограммнан қымбат шығады. Біз түстік Ақбұлақ деген остановкадан. Әне 12. Кусовта өзі тұратын жеріміз ғой. Біз енді бізге тау алу керек. Қай Махнатка деген тауға қалай барадыңыз? Тау алу керек. Айхарай деген. Біз жолды тауып алдық. Атама берейін ба? Иә, біз жолды тауып алдық. Бәрі күшті. Жап жақын екен ғой. Мен бір штрикаға қойдым. Міне жоқ. Бізге где-то 3 километрдей жүру керек жол. Махнаткаға барамыз. Кеттік. Барды заброшен үйлер сияқты. Я что-то адамдар басатын. Жағынан атты. Біз Махнатканың табличкасына келдік. Табличкасында жазылып тұр бәрі. 2,8 километр. 2 сағаттай жүреміз келеді. Мақта бізді сиырлар бар екен. Аға салғыш. Аға сіз жақыт сүрдей. Аға жақы қалды қалай. Айырламыз. Бұл көдек ә? Ваше здоровье, друзья. Біз де демалыс. Тұрдың да әлгі де? Жоқ, тұрдың жоқ. Біз Зұлқар жаққа келдік. Зұлқарды көрдік біз. Доказательство бар. Как? Зұлқар әдемі екен. Да, как всегда Зұлқар тауда. Пародасы басқа сөйсақ те? Қараны. Сонда шығар. Аяқтары. Жұман екен. Біз тағы бір табличке келдік. Екінші табличка 1,4 километр қалды. 53 минут жүреміз. Махнатка тауына. Бұдан да саңырау құлақтар. Ол емес бақын білетті айтыңыздар. Олық, саңырау құлақ. Вкусно пахнет. Экспекто патроном. Махнаткаға 500 метр қалғанда шығу қиын дейді екен, өйткені уклон бар. Мен шығамын түсірші.
Осылай шықсаңыз да болады. Махнатка тауына. Дым қиындық жоқ. Жеңіл. Ауасы да таза. Иә. Сондай. Және бұл жерде қоректеніп алсаңыз да болады. Осындай жерде шықсаңыздар. Және жабайы жануарлар бар, сиыр, және жылқы. Ол біз келген сияқтымыз. Келдік. Эверестке шықтық. Құтқылаймыздар. Жалау өліп қойдық. Тұрбайлық қойдық. Махнатканың несі табличкісі тұратын жері қойдым. Негізді бірақ табличкісі жоқ екен. Біз келдік. Алып айтқанда. Сондай. Әземі көріңіз. Так, міне біз Махнатка тауына келдік, 2280 метр екен. Ұлт келдік тема жері мынадай. Стойшы екен. Стойт па? Стойт екен қатты үлкенде емес, адамда оның шағдың аз емес. И қалада көріп тұр, бәрі көріп тұр, тауда көріп тұр. Ешен-ешен де, тесігі бар ала, ала көрдім. Әрек па. Біз болдық, Махнатка жеттік, 2 сағаттың ішінде әзір үйге қарай қайтамыз, төмен қарай түсеміз, тамақ бәрін ішіп алдық. Жаңбыр жауып кетуі мүмкін қаупі бар, сол себепті кеттік. Бізде жаңбыр жауа бастады, біз әжекке алдық. Мұстанда ветровка. Деген, деген. Жоғындай. Жоғын. Мені әжек жоқ, бірақ қолында көпті. Сөртпейдің көпті. Майынша. Еңін. Езіла. Тауға шыққанда, ешқашанда погодаға сенеге болмайды, өйткені қаланың погодасы мен таудың погодасы екі түрлі болады. Сол себепті өзіңмен бірге кезген уақытта дождевик болу керек, зонтик болу керек, киім барлығы, экипировка барлығы болу керек. Өйткені жаңбырдың астында қалып қалуы мүмкін.